sekolah bener. Hei. Ah, Penjating jalannya lurus. Ah. Belok kiri banyak ranting. Kalau abang masa calon pengantin suka jurus. Ah. Aki-aki bang, Kenapa? abang nanti banting. Ayo, eh. Eh, pengen tahu ah, pengantin coba buka jurus. Penasaran, Bang? Eh, apa Pak? Kalau mau penasaran sama jurus aneh, lihat Bang, baik-baik Bang. Iya, saya lihat. Coba pengen tahu. Eh, Bang. Eh. Eh, Bang. Eh, Bang. Oh. Tuh. Bang. Tuh, lihat tuh. Dak. Bang. Bang. Cek, cek. Cek, dak. Cek, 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 dak. Banting, ente lemes calon pengantinnya. Udah, udah.